n wass-akini, lexmis 25 yulyu 2024, akka tettwalim, aɣmis Compétition yewwi-d akkenni le Sénégalais-nni Babacar Sarr ad yili yewweḍ-d iḍelli tameddit ɣer daki ar temdint n Tizi Wezzu bac ad yestenyi akunṭra-ines u ad yebdu aheggi urar akk d terbaɛt n la JSK. D ayen i d-yewwi ihi weɣmis Compétition i d-yeffɣen ass-akini n lexmis, akka tettwalim dakini, c'est la huitième recrue. Ma d le Congolais Zambien-nni, mi qqaren Walter Bwalya, netta di tama-s mazal ur d-yewwi ara lviza-ines bac ad d-iruḥ. Donc, umbeɛd ad d-yerzu, bien sûr, ɣer Tizi Wezzu bac ad yestenyi le contrat-ines. Aɣmis Compétition yenna-d daɣen belli tarbaɛt n la JSK tettheggi ad truḥ ar umat, ar Lezzayer, Lezzayer tamaneɣt, anda ad texdem yiwen n stage dinna, di, amek i s-qqaren, di l'École supérieure d'hôtellerie et de restauration, ESHRA, dinna ara xedmen le stage, 23 imyuraren ara yerzun ar dinna, en attendant ad d-awḍen wiyaḍ ara d-recrutin. Voilà, Traoré tama-s yerrizili ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi uɣmis Compétition. Wwin-d diɣenni ɣef annar Ḥusin Ayt Ḥmed, donc homologué par la CAF, akka i t-id-yewwi uɣmis Compétition. Arzut ad d-taɣem aɣmis akini i d-yettawin aṭas isallen, ama ɣef la JSK, ama ɣef CRB, Lmuludiya, ttawin-d aṭas isallen, c'est un journal riche. Ur tettut ara diɣenni, aɣmis Compétition yesɛa le site-ines, le site internet, anda tzemrem ad terzum, ad twalim le site, hata le site. Donc, Compétition, wakini, ad twalim dakini, 3W, surfet ad d-xaɛdeɣ l'image, 3w.competition.dz, anda tzemrem ad d-tafem le PDF neɣ le journal en PDF, meḥsub wid i d-yeffɣen akkagi, u ad teɣrem un maximum d'informations i d-itteddun, voilà, yettawi-d même les informations internationales. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.